siadają, widzisz? Takim czymś lecą? Czemu takim? Kobiety jak blisko to się zaczyna bać. No. Nie takim, tylko tamtym, nie? Nie? Nie, to podzielcze. Jechał. Leczyć się? Helikopterem leciał do Lubiąża. Ale będzie odlatywał. A z Fischera ten samolot jest większy. Wiesz? Pewno? No. No przecież nie widziałeś w katalogu? Tylko z Pragi byłby wylot. Nie? Tak. To ile on będzie w Frankfurcie? Za ile on będzie w Frankfurcie? No. Za jakieś 3 godziny 13. Czas lotu 3 godziny. Do środka mu wjechałem. Tamtym bym wolała lecieć. Taki fan autobus. No. Chyba autobus powietrzny. Tam będzie następny lot. A z tym się nie wyświetla? Że tam będzie można. Słyszysz? Dobra. A ty za mnie nie kamerujesz to, co trzeba. Oj, jak będę się bała. Spoko, no się podzwonił. Czekamy, jak pan do nas leci, nie?
długiej, nie? No. Ale to cisza. No nie, to tak policzy gdzieś tam na granicy powietrznej. Tą stronę tak, ale to tak. Nie, na pewno tak. Powiedzieliśmy, bo to wygląda, że jest tam gdzieś na tym. Nie krzycz chyba. Ale wiesz, to są policzki, Chodź. No oni pierwszy mogliby wieżę zrobić dla tych, co odprowadzają, a nie taki kaszany od ludzi. Co to dołoży? To dużo czasu im nie zajmuje na wystartowanie. No nie. Nie? Nie. Ale fajnie. A teraz? Idę. Ale szczerze mówiąc, tam, że będą te kolosy stać, a tu nic nie stoi. Chodź. Ty już byś nie. Nie. Tylko Nowy Jork. Wiesz? Tak. Nie pilnują jak u nas. Lustro, muszę popatrzeć się w lustrze. Dobrze. Tak, wewnątrz ładnie jest. Może tędy wysiądziemy, gdzie ja teraz mam tu skierowane. Czekaj. Ale szybko się wybił, nie? Jak mówisz? No? Liza. Wszystkie potrzeby załatwione. Tak? No. Wszystkie? 2 czy 3? 2. Idziemy, nie? No. Uwaga, koniec filmu. Patrzę. Oglądam. Żyć. To, co wtedy było, osobiście. Gość śpi, spał, nie chodzi. Tu żartujesz? Który? Tu.